шайтӀано, со шайтӀано, со Ӏехаелла цунах. Кхин а ас и дийр доций суна хаьа. Нохчийчуьра бахархой лецна холамчалла лелош хилла аьлла кхолаеллачу шеконашца. Пачхьалкхан Грозный телеканалехь емал бина лецна балийнарш. Дине диллича церан болх мегаш ца хиларх шаьш кхетош къамел динчул тӀаьхьа чӀагӀо йина цара кхул тӀаьхьа и гӀуллакх ца лело. Юьхь йохуш цаьрца къамел дина Соьлжа-ГӀаларчу бусалба дарба лелочу центран коьрталеро Эльжуркаев Адам. Цо чӀагӀдарехь, холамчалла лелочу царна аьрзнаш деш хилла меттигерчу бахархоша. Хьо Делах тешаш ца хилла? Хьо Делах тешаш хиллехьара, хьо хьера эр яцара? Оьрсийчоьнан низамашца а догӀуш, Нохчийчоь дуьненан юкъаралла ю. Низамашкахь дихкина дац оцу кепара белхаш бар. Делахь а оцо новкъарло ца йо нохчийн Ӏедалхошна, дино магуьйтуш дац бохуш бозу боьнчаллаш лело нах леца. Нохчийчуьрчу пачхьалкхан телехьожийлехь кест-кеста Ӏор боху хӀумахоша. 2019-чу шарахь царех цхьаммо камерана хьалха дӀахьедира, ша дуьнен чохь уггар боьха хӀума хилера, шайтӀанал оьшуш, ша нийсачу новкъахь ца хилера аьлла. 2021-чу шеран заздоккху баттахь депутата Милонов Виталис Пачхьалкхан Думе низаман проект кховдийра магийн а, халкъан дарбанаш лелочарна а дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакхаш дахарх. Оцу артиклца кхаа шаре герга хан кхачайо, нагахь санна низамехь доцучу некъашца лелийначу дарбанех и стаг веллехь. Магийн а, жинашца тайна нах хилар Ӏиламно тӀе ца дуьту.